Allin chamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, waliqchu manachu no waliqlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay canal Ritmos Bolivianos nisqata paykuna wicharichimunku un mosoq video kay canalninman. Chay video karisan kay grupo Iruichu nisqa chayta qhawarikusunchis. Chantapis mask'arini biografiyanta kay takiy runaspata tarini kay raphibo.reiki.com nisqapi. Chayta ñawrisaq astawan ñawpaqman kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal de Ritmos Bolivianos. Ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. El vídeo es del grupo Iruichu. He buscado su biografía, su biografía de este grupo, he encontrado un artículo en la página bo.reiki.com. Voy a leerles esa biografía para que se enteren quiénes son el grupo Iruichu, así yo también voy a conocerlos porque es la primera vez que voy a ver este grupo y también estoy muy feliz de encontrar otro grupo gracias a Ritmos Bolivianos. Ahora vamos a empezar a leer la biografía. Bueno, vamos a empezar. Iruichu, palabra quechua aymara que significa paja brava, que es una planta que crece en la cordillera de los Andes y que refleja la fuerza y la vitalidad ante las inclemencias de la naturaleza, que se ensañan a más de 3.000 metros sobre el nivel del mar. Nació en marzo del 1984 y desde ese momento no ha dejado de precautelar y difundir la riqueza musical folclórica del país. La agrupación está conformada por Roger Soria Tapia, voz, director, uh, voz, primera voz y director, Franklin, Franklin Soria Tapia, quena subdirector, Sergio Soria, percusión, Elmer Soria, guitarra, Saúl Vino, charango, Elton Marca, zampoñas, Esteban Quispe, guitarra y Marcelo Mendoza, bajo, eh, del 2018. Después, ¿qué más? El, ah, no, solamente eso, ya ahí habla ya del coronavirus y tal, ¿no? Pero vamos a leer algo porque habla del director. Dice, el coronavirus se llevó la voz de Roger Soria, líder del grupo paceño Iruichu. La Alcaldía de La Paz destacó al aporte de su familia en una campaña de concientización para que la gente se quede en casa. El líder y director del consagrado grupo artístico Iruichu, Roger Soria Tapia, falleció por COVID-19. Wow, en sábados La Paz, oh ya, ya me he puesto mal. Sembrando nuevamente luto en el mundo artístico boliviano. Bueno, ay, mi pésame para el grupo Iruichu. Nosotros, yo al menos no sabía, me estoy enterando por este artículo. Bueno, aquellas personas que quieran profundizar este artículo se van a bo.reiki.com y ahí van a encontrar eh, esta, este artículo para que ustedes disfruten y conozcan un poquito más de lo que es Iruichu. Ahora sí nos vamos a ir al video. Bueno, Iruichu va a cantar marraqueta con fricasé. Marraqueta es un, un tipo de pan que es crujiente que a la mayoría de los paceños pues les gusta comer con quesito también. Y fricasé es un plato típico hecho de cerdo, chuño, mote y hecho como en sopa. También se pone la yajuita y otros ingredientes más, ¿no? Eso también se puede hacer de pollo, pero eso ya podemos hablar en otra ocasión. Pero eso es lo que vamos a ver en este vídeo y como siempre lo que yo sienta, lo que entienda de la canción, les voy a transmitir a ustedes también lo que entiendan, lo que saben o conocen algo más viendo el vídeo. Comenten en la caja de comentarios para aquellas personas que también van a coincidir con este canal. Qankunapis llaqtamas qhawariytawan uyariytawan imatachu yuyarikunkichis kay qhawaspa chayta qillqarimuychis nuqataq ñawiriytawan qillqamillasqaykichista. Kunan qhawarina takiyta. Escuchando el nuevo tema de Iruichu, me ha gustado, me ha encantado. Agradecerle por tan linda música en nuestros carnavales. Dedicado a nuestra selección, al Stronger y al Bolívar, los que hay más se quedan en casita. Los caimas, cuando dice se quedan en casita, eso quiere decir los aburridos, los apagados, eso quiere decir. Bueno, a ver. Fuerza Iruichu. Iruichu. Uy, mira, esto es un chucuta y es una paseñita. Un chucuta es como ven, este es la típica vestimenta de antes, como se vestían los verdaderos chucutas. Hoy en día también no se puede decir que no hay chucutas de corazón, pero me refiero a la gente de antes, cuando ellos se ponían elegantemente, caminaban así como están viendo, y su paseñita también. Qankunapis llaqtamasis yachankichis kay imaynatachus p'achillikunku, cosa pacha. Ahora vamos a seguir viendo, no quiero interrumpir, vamos a ver. Carnaval de Bolivia, la leyenda viva del folclore. Chutas, cholitas y pepinos. Esos son los pepinos. Chucuta. Con ustedes. Ahí dicen marraqueta con fricasé, letra y música, Roger Soria, Víctor Soria, Franklin Soria, Elmer Soria. Yo creo que toda es una familia de artistas, porque por el apellido, ¿no? Saco esa conclusión. Qankunapis llaqtamasis, ¿sí? Ñaurichis. Ahora. Chucutas, vamos a bailar en carnavales. Chucutas, vamos a bailar en carnavales. En nuestra ciudad maravilla, viva el Strong y el Bolívar. En nuestra ciudad maravilla, viva el Strong y el Bolívar. Marraqueta con fricasé, nos llamamos un paseñar. Los A ver, voy a adelantar un poquito para que les enseñe esto. Ahora sí, esto es el fricasé, esta es la marraqueta, esta es la cerveza paseña que también han mencionado. Este es un levanta borrachito, se puede decir, al día después de... También se puede comer así brindando, pero normalmente cuando beben, al día siguiente es cuando toman el caldito para revivir. También hay otro caldo que se llama, en La Paz hay otro caldo que se llama el caldo de cardán, que es muy importante, es otro plato típico también, que eso es, es la vía grandina, como se conoce. Pero bueno, es otro tema, pero ahora vamos a seguir viendo. Qankunapis llaqtamas qhawarinkichis kay t'anta, kay fricasé, kay cerveza paseña, paykunapis uqyarisanku, chaypi ch'allarisanku, sumaqta, kunan qhawarinallapuña. Los pepinos y los chutas alegran nuestra ciudad. Marraqueta con fricasé, nos llamamos un paseñar. Los pepinos y los chutas alegran nuestra ciudad. Ciudad maravilla, viva el Strong y el Bolívar. En nuestra ciudad maravilla, viva el Strong y el Bolívar. Marraqueta con fricasé, nos llamamos un paseñar. Los pepinos y los chutas alegran nuestra ciudad. Marraqueta con fricasé, nos llamamos un paseñar. Los pepinos y los chutas alegran nuestra ciudad. Bueno, A ver, vamos a comentar un poquito del grupo. Como ustedes han visto, tienen mucha trayectoria artística, como se puede decir, y como la mayoría de los grupos que hemos visto, ellos también quieren prevalecer lo que es el folclore andino, quieren seguir llevando hacia adelante este folclore, y es por eso que llevan tantos años de trayectoria, ¿no? Del 87, del 87 al 97, 10, al 2017, 20, al 2027 sería 30, pero estamos como 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 años casi, ¿no? De trayectoria, si no me estoy equivocando. Y eso quiere decir que tienen pues bastante experiencia en lo que están haciendo. Es la primera vez que yo estoy viendo, mira, de tanto tiempo que ellos trabajan, es la primera vez que estoy viendo y me da rabia porque yo debía conocer más grupos folclóricos, pero gracias a estos canales con los que estamos trabajando, se puede decir por qué, porque ellos se han suscrito y yo me he suscrito a sus canales y vamos apoyando mutuamente para seguir llevando a estos artistas también adelante. Aparte de mencionar de que ellos quieren prevalecer, pues al mismo tiempo ya ven cómo tocan los instrumentos, cómo componen músicas alegres, mencionando todo lo que es la paz, dando una información en su canción. Eso es importante. No sé si ustedes, si es que no son de Bolivia, pues yo les voy a comentar algo para que ustedes se enteren, porque estos artistas están cantando algo pues que quizás dicen, ¿por qué solamente están bailando? No, dentro de lo que están bailando hay mucha información y les voy a decir. Ellos han mencionado a la ciudad maravilla que se conoce a La Paz por Chuquiago Marca. Chuquiago Marca después se le dice porque tiene el cerro Illimani siempre blanco, eternamente blanco, con su poncho blanco. Aparte de eso, pues ustedes ven que está a casi 3.000 o 4.000 y algo de altitud sobre el nivel del mar, y ya 4.500 parece, si no me equivoco, 3.000, no, 4.000. No quiero equivocarme, pero si alguien me puede poner, pero está muy alto. Aparte de eso, es maravilla porque ahora mismo tiene el teleférico, un transporte aéreo, se puede decir, porque se transporta por la línea por encima de las casas. Luego mencionaron los dos equipos importantes para ellos, el Bolívar y el Stronger, que ellos siempre están apoyando a esos equipos. Luego mencionan la gastronomía, mencionan lo que es su bebida, que es la paceña. También entre la gente que ha salido, pues aquí están los típicos chucutas, los pepinos. Luego estas mujeres que ven con paraguas representan a la colonización, a las mujeres de antes, cómo se vestían cuando existían ahí los españoles, ¿no? Y luego, aparte de eso, pues mencionar que los artistas, como siempre ya les he dicho, pues llevan aquí, no sé si se han dado cuenta, en sus chuspas. Sus chuspas quiere decir unos, aquí como unos bolsos colgados donde ponen sus instrumentos, la zampoña, la quena y algunas otras cosas que ellos cargan con los colores de Bolivia. En sus nombres también están Iruichu bordados con los colores de la bandera. Siempre ellos representando, siempre ellos llevando adelante. Hay que fijarnos un poquito más cada vez para apreciar lo que ellos hacen, lo que no es que tocan y punto, no. Hacen su trabajo bien, eso es lo importante y eso es lo que me gusta a mí de los grupos bolivianos, que seguimos llevando pues con más ganas lo que nos gusta, que es el folclore y la danza. En todas partes pues somos alegres, así como están viendo. Noqani llaqtamas kay takirunas anchata kusirpachiwan imaraykuchis chay hina k'achituta takirimunku. Chantapis qankuna rikunkichis paykuna kay llank'aywan kay takiyta ñawpaqman apaymunanku, paykuna waqaychaymunanku kay takiyta ma wañunankupaq, imaynatachus kay chhika takiy runas qhawarinchis chaykunapis kikillantaq waqaychayta munanku kay takiyninchista ma chinkananpaq nisuma. Paykunapis kikillantaq kay rikhurimunku kay 87 nin, 97, 2007, 97, 17, 25 watasniyuqña karisanku paykuna takirispa kay takiyta ñawpaqman rirsanku. Chayman cosa paykunapaq noqanchispaqpis cosallata imaraykuma tusuykunanchispaq paykuna takimunku kay hina k'acha takiyta kay hatun raymipi paykuna ruwarisanku comparsata tusurichanku kay ch'ukutas nirisunman, Kay takintaq sumaq marraqueta fricasewan paykuna mikhurinku chay takiypipis rikuchimunku imaynatachus kay qhelqarinku kay takiyta takimunankupaq. Chay cosa pacha chantapis paykuna takimunku ma takispallaqa chay takiypi uj yachayta apamunku chay yachaynin kay llaqta sumaq k'acha maravilla nin sumaq k'acha llaqta nisunman imarayku chay llaqta La Pazpi tiyan chay Cerro Illimani Apu Illimani nisunman chay payqa chay yuraq ponchon kay wata entero hinallapuni eterno hanaq pachakama eterno nisunman chayqa yuraqllapuni chantapis imaynatachus paykuna chay chhika kilómetros sobre el nivel nin chay tiyakunku chay hina patapi nisunman chantapis tiyan uj transporte teleférico imaynatachus kay p'esqo hina apariwanchis tukuy laduman chay kallantaq chantapis paykuna ninku kay sutichamunku kay pich hayt'anku pelotata chaykuna Bolívar Stronger chaykuna Boliviamanta sumaq hayt'adores nisunman hinallatataq paykuna parlarimunku kay cervezamanta paseñamanta mikhunamanta imaynatachus paykuna culturanchis rikuchimusan tradiciones chay tukuy ima rikuchimusanku chayta paykuna ñawpaqman apanku noqanchisrayku paykunapis hina takimunku noqanchis yanapananchis chantapis payqankuna rikusankichis imaynatachus kaypi p'achillikunku kay warmispis p'achakunku ñawpaq hina españoles p'achakuq kanku kikinta chaypi paykuna sumaqta surinku chayta niyman chantapis qankuna imatachus qhawankichis astawan sutisninkupis paykunaqta llimp'ikunas kay puka q'ellu q'omer wiphalaq llimp'ikunasnin paykuna churarinku sumaqta chayqa ma chinkananpaq kunan qhawarinallapuni imapichus tukukunqa. Cuando hacen el ritmo más rápido, eso quiere decir que la canción se va a terminar. Es como una despedida, cacharpaya, como se dice. Oh, ve, ahí ya se ha terminado. Vamos a bailar en carnavales. Dice Marraqueta con fricasé, letra y música, Roger Soria, Víctor Soria, Franklin Soria, Elmer Iruichu. Integrantes: Franklin Soria, Elmer Soria, Saúl Vino, Esteban Quispe, Diego Valencia, Gianfranco Soria, Luis Pazzi, Oscar Vino. Tupac Films, director Edgar Apaza Huanca. Agradecimientos: César Chacón, presentador. Pro Dance Origen, o sea, Pro Dance Origen es los que han bailado, todos los nombres, ahí los créditos. Ballet de Bolivia. Marraqueta con fricasé, nos hallamos un paseñar, los pepinos y los chutas alegra nuestra ciudad. Bueno, como han visto, ahí están todos los créditos de todos los que han participado, de todos los que han salido ahí en este vídeo. Han visto el baile de los chucutas, pues así son los chucutas, los queridos paseños, los paseñitos, como de cariño les dicen chucutas, eso es el apodo que se les puede dar. Y espero que les haya gustado. A mí sí me ha gustado conocer a Iruichu, me ha gustado, pues cada vez voy conociendo más grupos folclóricos de mi país, voy disfrutando de todas sus composiciones, de cómo están ellos llevando adelante el folclore, y espero que les haya gustado. Y como siempre voy a dejar el link de Ritmos Bolivianos para que ustedes vayan, se suscriban, den like, comenten, compartan y así vamos a apoyar también ese canal para que siga trayendo más grupos así nuevos para mí, no sé si para ustedes, para seguir conociendo. Llaqta mas kay hina qhawarikunchis kay videota ichapis ninkichis maymanta kay rikhurimusan, noqapis chayta nini, maymanta rikhurimusan kay chika grupos, mana yacharqanichu chay chika grupos kananta kay llaqtanchispi. Kunan riqsirisanchis sapa ujta, chaymanta noqa kusisqa kashani imaraykuchus paykuna ñawpaqman apanqanku kay takiyninchis, noqanchis yanapananchis tiyan paykuna llank'anankupaq astawan. Chantapis nini saqesaykichis kay canal pata Ritmos Bolivianos pata link qankuna rinaykichispaq qhawarikamunaykichispaq, like qunaykichispaq, suscribikunaykichispaq, qhelqanaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy redes sociales niykichismi chayman hina yanapasun paytapis wiñayta imarayku pay sapa kuti apamusan sumaq takiyta waj grupos chayman hina riqsillasunpuni, chayman hinataq noqanchispas wiñasun, chayman hinataq artistaspas wiñallankupuni. Chay cosa pacha. Kunan kay kamalla allin pachi llaqtamasis waj video kama.